Hello all. Game is broken. Hello all. Game is broken. Fu TikTok notifis. Thanks for watching, Platinized Smile. Seventh platin this weekend. Over 4x. Night.